Ste videli naše intro, to bylo s mojím bratom, jo. Takže, čau kamo. Tak to. Ja som ho dostal. Tak si chalni, to je video, chcel ste to, tu máte. Hej kamo. A si dal mi odber. Ja som ho Hej, počuj. Napísal si koment. Ideme. Dobre, sorry. Takže chalani, teďka bude veľké dobrodružstva s mojim bratom, takže my sme rodina, týko. Aj, dajme, kamo. Kamo, no ideme. Kamo, asi tu letam jak ten. Asi mám glidovať. Ideme zachráňať. Kamo, ja ťa čakám. Radšej. Kamo, ja mám 203,100,000 kamo, rakúnem. Ok, ideme. Ja idem po toho. Ja zoberiem jeho, toho potkana. Tu sa stáme do. A to tam bolo možno do. Ja ne, povedz som jenom jedno. Ja mám s tým byl, takže mi to dalo 50 plus HP. Ja sa nebojím, kamo, ja sa nebojím proste. To je nejaká holka. Jaká? No zabril. Jo. Kamo už chýbajú na 4. Jo. A ja si nechám proti. Jaj, kamo, what the fuck, co tu? Kamo, vy tu, one, jak sa volá? Padlaze. Nie, kamo, nejaká postel, kamo, robila s ňou bugy nejaké. A ty je no. Jak ja ležím? Teďka? Stále. Ale teraz bude. Počkej. Teraz? Teraz. Počkej, sa zabijem. Tak zabij sa. Tam prídeš do parku, jo? Jo, už si nevedel. Ja som už tu. Jupi. A ešte nesom, ale som. Pán popad, že si ja pádam dole. Poďme niekedy na pizzu. Daj ako pizzu, ty vole. Ale... Ty vole. Potom pôjdeme, mám taký, ty vole, kamo, ja mám 204. Kamo. Ne, dom. To sa zvedejal. Jo. Kamo, chápeš to môžu? Oni na mne dajú. Jo, kamo, daj ako ty vole. Hore. Ja som dal pozor, čo vy tu? Poď na Google. Pochod nám. Bomba! Ďakujem. Bomba stíč.
Ohni. Pozerajte. Bum, tak čo ty? Bom. Finish ready, ohni. A pozor. Bum. Ale prosím, nie so mnou, jak vtedy. Ok, som tu. Čo si chcel? Chcel si mi niečo povedať? Áno. A čo? Nič. No jasné, ty vole! To není sranda, ty vole! A okej, chalani, to jest to, co z tego zlotu było. Taki jak sobie to wykonał. Okej, chalani. Co z tym miał? Chodź, jak ty nie tam było. Sorry. Chodź, jak tam tańczymy też. No, ale to zrobiłem już to. Nie zrobimy! No, bo ci... Ja sam wziął salto na górę. No, Ramos cały to sobie ubrał. Tak, widzisz. Ja mogę przestać. Bomba. Uniknie. To bueno, czyli mam sobie. A ty co ma tam? I potka. Bum! Oni. A ty co? Finish is already. Ty masz finish is ready? Ja sam też dostał finish ready. Urobił sobie, jest tam. Jeszcze jeden. Boom, let's go, man. Że martwy. Mamo to. Co ci dostał? Oj, jeszcze dopadł. Ja sobie cieszę. 85. 191. What? 191 ty moment. Jak? Ja nie wiem, ja sam. Ja sa teším, ako príde ten môj sen, my ho chci zabiť. Jakieś, bo nie to dobrze. A wtedy tu poszedł doktor Krzysztof. Tak byliśmy domolili, nie? Lebo ja mam tento skill. A jeszcze mam tento skill. A jeszcze ogni, chodź daleko. A jeszcze mam ten.
Kamo, a pozri, čo ja mám. Pozri. Poď na bombu, tam dám bombu. Bum. Bombu, ešte viem toto celé. Čo robíš? To robíš husle, nie? Áno, husle, a toto je bomba. Ideme ďalej. Horí dom. No ja som chcel, zase na direkcionu. Idem tam, lebo idem tam. Lebo všetci sa boja z toho domu. Áno. Ale ja by som to nebol, ja by som šiel normálne domov. Kamo, to sa ti baví, ale všade oheň. No to normálne si dám pozor na to, ne? No jasné, a potom keď budeš horiť, to čo stavíš? Dáme sa do vody. No a skade tam bude horiť. Nedám pozor. Kamo, to ty Kamo, čak, a keby tu nebol záchod. No tak tam by som povedal. Tam. Zanikam. Na to by som povedal. Kamo, ja nemám. Chteli by si čural, ale to si čo? A tak kde by som mal sa križiť? To však vonku, nie? Aby nevideli. To tak zakryšem, nie? Tak, more. Bo slabý sluch, alebo čo more. Chalni, keby ste chceli, aby sme sa odhalili, tak dajte aspoň 1000 lajkov. My sa odhalíme až 1 milióna dostali. Ne, až 500 000 podobiteľov. Ne, aspoň 1 milión. Ne, ty vole, to bude beho. Aj, prestan. No, som mŕtvy, ty vole. Ty vole, ja som nechal ten človeka. Ty si... Ja som dostal 1200. Ja som dostal 0. Pretože tam som nebyl. Mám držať. Poď. Kamo, ja nemám masku, ty vole, ako nemá odhalenú. Ty si celko, že ja mám Kamo, ty si úplne cíkaj, kamo, čo to je? čo? Nie, čo to? A ty? Niekto nie, ale... Sorry, ale ja som avte. Ja som avte, daj mi pokoj. Tak čo děláš? Daj mi pokoj, ja som avte. Kamo, on mě normálně hejtuje. Kto? Ten auto. Jo, dobrý. Kamo, čo ja robím, vidím. Než mě. Buď ticho. Buď ticho, to je moja práca. No ne, práca. Ok, ako kamo. Ty to tam ty. Ja som už to zastavil. Mame, ja to nehrajú. Ja som to auto zastavil. Ja som to auto zastavil. Choď ty! Ja si tam nezmečí. Kde sa nezmečí, do kože? Poď u parku, vole, co ty hovoríš úplne? Ja neviem. No jasne, neviem, kde je park, kámo. Teď mi sa tam strelili na chvíľku. A ja si tam ešte neviem. Tak na centru park, more. Centrum. Kámo, tam je do parku, more. Som na budovu. Ja som napadol ne na budovu, ale kámo. Potom je to zárase. Slovesko. Aká klavesa, ty vole. Aká klavesa, what are you saying, man? Jo, saying klavesa. I'm not saying klavesa, man. Byla Clarissa. Clarissa Montivi. Motivity. Kamo, čím to mluvíš, kamo? Však ty poznáš mňa, tak čo děláš? Jo, ja poznám, ale Clarissa studium, to čo je za minutiku? Však Clarissa je jeho sestra. No však ja viem. No to proti. Ale prečo si ponom... Ja som zabudovaný. Shut the fuck up, idem preč. Shut the fuck up, bitch. Potej. Chalni, už len... My sme pili pivo. Chalni, už len prvá misia a už končíme, jo?